Wngkha bubagra ni jani nangya thangkho. Wngkha phungo khe school o bwsajwkno 11, 11:30 ta naharwi. Aro 12 ta bo nokni thangkha ta. Thangkha khe bubagra ni nangya thangmano khe sawaiya. Hwnkhe bwsajwk simi baba nwng boro thana, hwnkhe bazaro thana. Hwnkhe ani bagwi mui bo tubudi, hinwi sai rohorkha. Eh baba tuwano, hwnkhe ang pairiwano. Hwnkhe 4 ta o hwnkhe no ang tukui wngkha mwkhang sui dogano thana ta batai khe tisainani hinwi. Hwnkhe no wngkha yong bwrwi ani bahamjwk sapaikha ta o tolani. O yong, wngkha song roti song bai khe khe wngkha bo. Hwnkhe borok o hwnkhe chai rwkha o. Hwnkhe a bai do songmani twlangwi phaiya ang bo kemo sai manliya. A bai ustomani twlangwi rok wngkha bati soro amare khe o aga gao. Gabe ko o chai rwkha. Ya borok chai rwkha siniya. Ang phunukha nai borok ano bai bai twlang thangkha. Ang kemo salainani time kwrwikha. Hwnkhe ang kaino o chai rwkha o swngkha ta ang. Hwnkhe borok bo swngkha bo jaga accident wngkha. O ma ONGC o thani. A camp light bo wngkha malaiya no. Hwnkhe nini cherai da hwnkha, ini ani cherai no. Hwnkhe thanglaikha. Hwnkhe lama to police kasujak gari bwthakjak. Hwnkhe thanglaikha last khe ang nugui liya. Bike bai bini bwkharok khe ang nugui kha. Hwnkhe helmet rok, hwnkhe bongni buprang jengni rang, bag o rang. Awan chusa tongo, ri kangrwi. Hwnkhe akhai plastic alada bag o ta. Hwnkhe bisingo mui bukur bag tongo. Aro khe buprang jengni phone thaisa, bini phone thaisa aro dajak. Abo mankha. Hwnkhe rang khe 110 taka, 100 no kangsa, 10 taka kangsa. Hwnkhe mankhaino, tei ang borok thangwi to kwrwikha. Hwnkhe mo tang phainai, hwnkhe borok bo tabuk hwnkhe Khowai o, Khowai o hospital o. Hwnkhe aini gari se ambulance phaikha. Hwnkhe oro accident wngna last do tubu hwnkhe hwnkhe gari bwthak bai kha chwng. Bwthak hwnkhe a mayo ta buprangjwk hwnkhe chamai tongo, hwnkhe babu tongo. O thwinai ani cheraini buai tongkha. Hwnkhe last hwnkhe borok hwnkhe chamai hwnkhe gari kari chamai. Hwnkhe hwnkhe nwng chamai rikha hwnkhe Khowai o hwnkhe ang Khowai se ma thangna ranai. Hwnkhe Daroka no saka chini Tiprasa ni Daroka. Hwnkhe sir, ang thangwi last khe ma nainai. Hwnkhe sir chini gari rohornai. Hwnkhe lama public gari khe joto bondo kasulaijak. Ayang Khowai o kasujak Beltham o. Hwnkhe yang baro kasujak. Public gari khungsa wnglai riliya. Hwnkhe thangkha. Thangkha thanango hospital thangwi doctor bai saikha ang. Hwnkhe doctor ang last nailangnani. Hwnkhe wansa police khe sao, "Nwng naiwi ba banchino ba?" Are ang bekereng phano nailangnani. Hwnkhe Daroka sairikha, "Ei tumi chup kore thako." Hwnkhe police no sakha. Hwnkhe thangwi a sandari rokno ro chabi twlangwi khulogwi last no ang nai bukha ta. Hwnkhe nini cheraini a thwinaini tini bihik delivery wngo hwnkhe? Tini, tini wngo abo khai. Tini. Aro nang kiphilnai sawan ta. Hwnkhe ang last nai bukha. Last nai kha thwima jaga sok paikha no ani ang phuru bwskango thangkha ta. O yong gari nongkhor gari. Gari nongkhorwi nwng aphuru babra 6 tarik hwnwi, hwnkhe ang to soi riya. Hwnkhe Daroka saka, hwnkhe nwng teisa thana ma thanai. Hwnkhe tang phano thana thangnani. Hwnkhe case khaina nangma bwla. Case wng khainai, nwng tok thana thangwi soi ma rinai. Taisa ang ano police gari ang Khowai tlang thang rokha. Tlang aro thangwi yong song tongmaio. Hwnkhe aro dorbar borok no cherai rok ta, aro Beltham ni cherai rok. Norok jodi chwng CCTV lai phaikha hwnkhe norok CCTV camera sa thwngwi. Hwnkhe tini accident wngmani nwng CCTV camera khe tamo. Hwnkhe ya Daroka sairikha chini CCTV camera nosto wng thangkha. Hwnkhe chwng buphai kwlang thangnai. Nosto wngkhe bono twi tam phaina ba. Hwnkhe chwng tamo mal twi phila CCTV gari. Tabuk norok tom dui nam mal anse koi tuni doira laibo. E police rok kirijak tong kono sarak liya. Ano 6 tarik de 6 tarik ang soi riliya. Bongkong khanai ma tong tongnai bile. Hingke aborok khe joto siddhanto borok pailai kha ringkha khai ani ayungsa wngkha yongsani sairika yong ta khe soi rwsidi. Khe soi rikha Daroka saka, he nongno thikbo kagos rok nong rohornai, chwngbo wngkhonai. Hingke photo tongkha no wngkha camera tongkha photo bui tlang hani. Khe photo rok bui rohor baikha. Hingke kagos khe borok tini rikha, xerox borok miya xerox khai maliya. Tini khe rohorkha. Tini rohorkha, tini bo taisa borok ta khangkha. Hingke aroni phaikhe nogo phaikhe no bihik rok pasta horo khe bohok sajagwi chor chor. Hingke ang to tei samno toro hor sanani. Hingke asa rokno sai ribaikha ang. Hingke yang dagini yong songno ani bahamjwk song sabaikha, norok thangwi jeba sa khaibai sidi. Norok mela wngda ba sisa da khana nang abo nokni bebosta asano ang bogwi ri hobaikha. Hingke nang thangkha ta last naina nango. Hingke ang saka aro sabuka doctor rok sabuka Daroka rok saka. Hingke ang kwrwi phano onyo borok phai last. Cherai khe normal da wngkha? E normal wngkha po, normal wngkha. Chwla da bwrwi? Bwrwi po. Kaham kwrwng no wngkha na? Do bwrwi phano to chwla phano to bo susto bebe wngkha chakha ta. Hingkai ang tobo sabuka, ang phaiya sulo chwngno. Na, na, nwng soi rina nangnai. Nini soi bai tai khai cherai soi rimani wnglak. Tobo nwng buphano miya tini soi, miya soi ritino, nwng tini bo ma rinai. Hingkai abai bagwi ang ma thangjak ta. Hingkai thanano apatot 2 ghonta moton less wnglangkha. Bong kagoj thik wngsukya. Hingkai taisa bong thanani gari hoiteno chwngno chini logi rohorjokha. Hingkai aro doctor wng thangwi darkar wng saikha, hingkhe chini logini borok bo saikha, ek number bono no wngkok khai rohorgadi. Hingke asole chwng no mankha. Hingke tangwi rang rok, paper hoina rang, hingke sutili rang, hingke wngkha rugi tisanani bongni borok, aro hoito borok rang sana, abo rang kai phinaikha. 1800 rang kai phaikha. Paper paimang bai, sutil paimang bai. Hingke gari bhara khai, aro gari bhara khai sar hokap. Hingke aswk khe sok pailai. Bo sar roho? Ibo chini sar. MDC de? MDC, MDC sar. Chini Robindra sar sa. Bo to chini oroni ekdom komla. Hingke Bisur Koto, miyano ang saka, Bisur Koto no kho sahodi. Hingke ang bo Tapos no bo sai rikha ta. Hingke sar no khe to miyano yongsani song phone khai o miyano. Ei aswk no kok ta.